Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onorá fottí zon bála asó buli. Toi e vidiyo óilde Bormar ek kelasor vidiyo nombor 9. Toi onorá vidiyo nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ín zodi no só de óile ín sai feliba. Tar baade hín sai baade ibá saile buzó no táibo. Zodi onorá zodi hín no só de óile hínoré sai feliba. Buzí faijjó? Tar baade ibá saiba. Toi tar baade ibá saile cúndor gorí óre buzí fariba. Acá gorí onorá buzí faijjó buli. Toi añára vidiyo cúru gorí. Lesson 9 mani 9 lombor sobok. LESSON, lesson 9, 9 mani 9 lombor sobok. Lesson 9 mani 9 lombor sobok. Buzó né? Lesson 9 mani ki? 9 lombor sobok. Aijja 9 lombor sobokor máze your, your hoóde ibáre saindé. YOUR, your. Ibáre you are no horí mane your. Your or estemal ore saindé. Your mani ki? Agottú buza foribó. Your mani tuáñr. Ibá tuáñr mobile, yián tuáñr gór, yián tuáñr private, ibá tuáñr pencil, de ibá tuáñr holom. Héilla tuáñr buza de ibáre hoóde your. Ibáre you are no foriyum, your foriyum aijja lóti. Your, you are no foriyum, buzí faijjó? Your no foriyum, you are no foriyum, your hoiyóre foriyum. Ibáre ki foriyum? Your, your, buzí faijjó? You are no foriyum, buzó né? Your hoiyóre foriyum de, you are hoiyóre no foriyum, your hoiyóre foriyum. Buzí faijjó? Arekbar hoóir añí, your hoiyóre foriyum, you are hoiyóre no foriyum. Your héngorí foriyum de, buzí faijjó? Tóile añára eçé example, your or example di di hínoré saiyum de añára. Your or example ziín diyé hínoré añára cúndor gorí óre saiyum. Eçé hoódde, "This is my chair." This is my chair mani yián añár chair, kursi. Chair mani kursi. THIS, this, IS, is, this is, MY, my, this is my, CHAIR, chair. This is my chair, yián añár kursi. This is my chair mani yián añár kursi. This is your chair. THIS, this, IS, is, this is. YOUR, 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 your. This is your. CHAIR, chair. This is your chair. This is your chair mani yián tuáñr chair. Foila hoiyé de yián añár chair, tar baade hoódde yián tuáñr chair. This is my chair, yián añár chair. This is your chair, yián tuáñr chair. Toi onorá ela nisottú aiyó, nisottú ziyán, ziín sentence asé, iínot aiyó. Híinot hoódde, "This is my desk", yián añár desk. This is your desk, yián tuáñr desk. THIS, this, IS, is, this is, MY, my, this is my, DESK, desk. This is my desk, yián añár desk. This is your desk. THIS, this, IS, is, this is, YOUR, your. This is your. DESK, desk. This is your desk, yián tuáñr desk. Yián añár desk, yián tuáñr desk. Héngorí diyé, buzí faijjó? Abar hoódde nisottú, yián nisottú aiyó ela. This is my umbrella. This is my umbrella. Yián añár sáti. THIS, this, IS, is, this is, MY, my, this is my, UM, um, BRE, bra, umbra, LLA, la, umbrella. This is my umbrella. Yián añár sáti. This is my umbrella mani yián añár sáti. This is your umbrella. THIS, this, IS, is, this is, YOUR, your. This is your umbrella. UM, um, BRE, bra, umbra, LLA, la, umbrella. This is your umbrella. Yián tuáñr sáti. Toi eçé hoódde, "This is my shoe." This is my shoe mani yián añár zuta, yáni sendal hoilé hoó. This is my shoe mani yián añár zuta. THIS, this, IS, is, this is, MY, my, this is my, SHOE, shoe. This is my shoe. Yián añár zuta. This is your shoe. THIS, this, IS, this is, YOUR, your. This is your, CHOE, shoe. This is your shoe. Yián tuáñr zuta. This is my shoe mani yián añár zuta. This is your shoe mani yián tuáñr zuta. Eçé hoódde leg. LEG, leg mani óilde théng. Théngoré hoó. LEG, leg mani théng. Honó théng, ze honó théngoré hoó. Abar hoódde lamp. LAMP, lamp mani fanoc. Toi añára motom ebbar fori sai, cúndor gorí, aró cúndor gorí buzí fari. Motom fori sai, lesson 9. Lesson 9 mani 9 lombor sobok, your mani tuáñr, tuáñr buzáibo de. Your mani tuáñr. Lesson 9 or mazé your or estemal saiyum de. Your mani tuáñr. Buijjó né? This is my chair. Yián añár chair. This is your chair. Yián tuáñr chair. This is my desk. Yián añár desk. This is your desk. Yián tuáñr desk. This is my umbrella. Yián añár sáti. This is your umbrella. Yián tuáñr sáti. Buzí faijjó? Abar hoódde, this is my shoe. This is my shoe mani yián añár zuta. This is your shoe mani yián tuáñr zuta. Abar hoódde, LEG, leg. LEG, leg mani théngoré hoó, buijjó né? Lamp. LAMP, lamp mani fanoc. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.